ড্ৰাইভাৰ নাই নেকি? Neli dak alam ke bang koson pen nangchepo ne, ma pen nangchepo ne alam ke jokta non ne klarte lang mati di. Tame son puji abang ke, lason kepho ke lake kopine manghu me alam kalilo. Aphrang ta nangphobomlo, lapen non ephrang kephoji si ke-ong lang. Si neli ahin pen puji pu abang ke mo arnisi ta lam si pho lang pulo tangte non pen kopilo klempo ke. Concrete step abang si neli puji hedi. Mane pini ason chingrum chomchomlo penap chekak phun. Penap dik ta pini mane phothulo chingrum chomchom chekak phun la pulo tangte lake ale ave ahormu lo lake. Si non dak pini kachingrum abang ke jasemet pet kamatha ardi kipi nei abang ke kopi keklem pensi mo aphi kepho jokpotji ma hala abang si jasemet ke matha nei. Lasi komat pensi chepho ma laphan nep cheklo bengchoklo lam ke dordelo lake. Lasi neli ahin pen puji pu abang ke non Bokajan, Phelangpi, Volongkom Aji, lapen Vothatlangso, la Longphli Longpho adim lapen Chinthong, la Longpho adim abang itum pholo. La Longpho adim ta itum kepho abang ke, la kopi athe si kepholo pu tangte ethevet. A factor ke isivet. Konat ma ilitum amonit atum kang-ar, hala dak itum pholo. Bokajan pen chenglok, dak Phelangpi Kheroni pen chenglok, Chinthong, Vothatlangso, lahai along abang ke itum amonit konatsi kang-ar ma dak itum pholo. Dak non Diphu hithi angbong, non na kai kimi ke lake rong rak, non akai ke. Dak angbong, hithi angbong chitim ta, ajo apor atum chevanglo pu tangte methang amonit dak ingarpik. Laso alam ke jok chinilo lake. Ajo apor chelalo pu tangte methang amonit dak chetheng le. Laso apotsi pini dak phonanglo. Lasi neli ahin pen kamatha abang lalo. Dak ke angtan pen kevang atum an aphan ma dak ke non hithi kulat pudet de longle phelang pulam det de dak ke aluhi ateng si dak vangchot ni. Langroi langjeng langtekanglo dak inglong longjon langtekanglo, amethang adim chedam chonang pu la ansi itum aluhi ateng si pavang longchot ni. Ok an pinang sita dak longle phelang hithi kulat borba lahai pado pu abang lake ington nangpo kali pu tangte ephrang lake phobompo lake. Lasi neli puji concrete step matha nei, mane mo aphi kepho joktot aphan. Lasi neli puji pu. Ilitum charli thekthedetpo neli puji ke. Lang-ok ke, lang-ok along alam ki juta dolo ke di. Oh, lang-ok along alam ki juta dolo. Seta chechok chetheng pen dak hithi kulat ingkir klak ta dolo. Seta ilitum abang ke halaso pholo tenedetlo. Dopilang kejor atum ta tenedetlo. Samdetlo, non pholilo. Penap dik ke solo sodak lipo, nini thomba ingkir lipo, laso aphan nanglamvek neli si pulo lake, lamvek laso alam ta. Oh, hala Phelangpi along, KSA keklem abangphu atum aphan, song keklem atum aphan si agari thengpi dak dak thengpi phun phun, non kudalo te, ingsamrilo. Prat thailo ke ante. Halaso song, laso song prat thailo ilitum. Anta phobomlo ke di. Laso apot ta ingsam neli si pulo. Non ke solo sodaklo penap ingsam neli la. Lason damtik ke lake un-e neli si pulo lake. Ne isi ahormu manglo pu tangte la plengple tik abang ke arjap thip ni. Neli puji abang ke. La plengple aphrang ko prat jam tangte lake mo aphi pholang, ansose pholang neli puji abang ke. ফালৰ পৰা, আমাৰ পাব্লিকৰ ফালৰ পৰাতো কৈছোঁ অলৰেডি, তথাপি আমি আকৌ কৈছোঁ, ট্ৰেডিং লাইচেন্স যদি তেওঁ ট্ৰেডাৰ হয়, trading licence cancel কৰিব লাগে, তেওঁৰ লেণ্ড পাটা কেঞ্চেল কৰিব লাগে, তেওঁৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা উঠাই দিব লাগে, কেঞ্চেল কৰিব লাগে। আৰু এৰেষ্ট কৰিবই লাগিব। আৰু যিজনক ভিক্টিমক গভৰ্ণমেণ্টে ট্ৰিটমেণ্ট যিমান কষ্ট আছে সেইটো বিয়াৰ কৰিব লাগে। Ining kipung, ining jangje, kachijinso pen anparke jata avelo. Lasi ajat le chethan me, nelitum pamet, Diphu Bazar Committee pamet chingki chethan longlo. Lasi penap penap amat kevang ke la lang-ok ahithi an abang ke indefinite bondlo, lapen nelitum pamet taxation atum aphan chingki longlo. Dak kedo-an ami atum aphan an abang ke nelitum license abang ke non abang thanlap nangpo. Straightforward alam lo, kaprek alam chethan ave, lapen sitame ingkir kangkir put sitame Karbi atum komat ma atum si ladak lang-ok chojor ni ma laso abang ke chojor la, labang nelitum pen restriction ave. He angtan kaprek bangso aphan an atum aphan pajor longlelo. Non ilitum, non la angtan pen lahai mi atum nangplengset, Diphu along nangplengset abang ke thang pon kali. ilitum adim aklong kechak apot. Kudampar alam le non dak het tebok het malo. Karbi atum amethang alongle masi lahai atum aphan lease kechupisi ningkan 50, ningkan 90 years an lease kipi. Komat atumlo chokche, methang amonit atumsi chokche. Lasi alangli non hala atum aphan chot kali, emethang amonit atum aphan non kechibisar nangkok ki. Lasi nelitum ke penap amatsi direct nelitum ke action lo. Komat ma Karbi atum dak longle kepek, la dak kepado atum pek atum aphan chiplung nangpo, chiplung ple pulote alanglitum aphan seme nelitum ke dai an nangkok. শুনিলোঁ, সেইকাৰণে তেখেতসকলক immediately arrest কৰিবলৈ দিছোঁ। আৰু যিজন হেৰি নহ'লেও, even parents also, they know where his son or his relative, এই নাচিৰ কেম্পত আছে, তেখেতসকলে গম পায়, সেইকাৰণে তেখেতসকলক আনিব লাগে। কিমান আছে যে লাইটৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, সেইখিনি আমি কৰোৱাই দিম। আৰু যাতে যেন এনেকুৱা ঘটনা নহয়, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখিব লাগে আৰু আপোনালোকে আমাক এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনক সহায় কৰিব লাগে, এইখিনি অনুৰোধ থাকিল। আৰু বাদ বাকীখিনি একশ্যন লোৱা হ'ব। আৰু আপোনালোকৰ ডিমাণ্ড যিটো ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, যিহেতু এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটো চাই, মই তেখেতসকলক লৈ মই চিঠি লিখিম, লেটাৰ লিখিম, ইমিডিয়েটলি এইটো চেক কৰিব লাগে। সেই মানুহজন বিনা লাইচেন্স, বিনা ট্ৰেডিং লাইচেন্সে ইয়াত বিজনেছ কৰি আছে। যদি বিজনেছ কৰি আছে, আমাৰ মানুহৰ লগত মিলি থাকিব লাগিব শান্তিপূৰ্ণ। বৰঞ্চ আমাৰ ইয়াত মানে আমাৰ মানুহবিলাকক এটেক কৰাটো এইটো আইনগতভাৱে এইটো দণ্ডনীয়। সেইকাৰণে এইটো আমাৰ জিলা প্ৰশাসন এইটো চুপচাপ নাথাকে, এইটো ষ্টেপ লোৱা হ'ব। আৰু যিখিনি ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত এইটো চিঠি লিখি পেলাই ডিটেইলছটো আমি তাৰপিছত একশ্যন হ'ব। সেইখিনি আপোনালোকক জনাইছোঁ। Non ke hala riot ke dudi dia dia pan.